Per Carnaval. Que se fasiá per Carnaval? De pastís. Ente zo fasiá? Al forn. De qual forn? Nòstre forn, quoi, là-bas, nòstre forn. Mas ente èra aquel forn? Lo forn de la Comba? A la Comba. Lo que i a a la Crotz? A la Crotz, oui. La Crotz l'es pus, mas qu'a fait el forn. Oui, i a totjorn la crotz, crese. E darrièr lo randard. Ah, je sais pas pourquoi ils l'ont tiré, dans le fond, mais enfin bon. Qu'ei la femna d'avant que voliá pas la... Mas d'aquela vòl la tornar metre. Ah, e ben, farà ben coma voudrà. Ieu l'empati pas. Oui, ieu tanben. Oui. Oui, alors fasiam per Carnaval de pastís al forn. E fasiam d'abòrd lo pan. E qui qu'ei que veniá far lo pastís? Ma maire. Ma maire e mon paire que chaufava lo forn. Alors fasiam lo pan e los pastís, qu'èra una bèla fèsta, ti. E après, quand tornava, quand anava jusqu'a Nadal. N'i aviá pas sovent de fèsta, dins lo temps. Carnaval passa, te maridei pas, ma dròlla, Carnaval passa, te maridei pas, la Pasca que ven, te maridarè, ma dròlla, la Pasca que ven, te maridarè. Tira la lira li li, tira la la, tra la la lere, tira la la la, tira la lere, tira la la, tira la lira li li, tira la la, tra la la lere, tira la lira li li, tira la lere, tira la la, tira la. Carnaval passa, te maridei pas, ma dròlla, Carnaval passa, te maridei pas, la Pasca que ven, te maridarè, ma dròlla, la Pasca que ven, te maridarè. Le mèrle e la merlata. Qu'èra la Margueta e Pichon. Le jorn dau carnavau arrivèt e i vouguèt faire un bèu carnavau. Alòrs que Pichon prenguèt son fusilh e o disiá: «E vau anar a la chaça.» Ben, i n'aviá ren a minjar, eh. O voiatgèt tot son jorn e o trovèt ren, ren, ren. Alòrs, lo ser, o quò rentrava, veiquí qu'o veve un mèrle dedins un boisson. O tirèt, o lo tuèt e o lo portèt a la maison. «Ò», le disiá, «t'as quand même portat quauqua ren.» «I t'ai portat un mèrle bien gras.» La le prenguèt, la l'examinèt, la li disiá: «Qu'es pas un mèrle, qu'es 'na merlata.» «I te dise que qu'es un mèrle.» «Mais i te dise que qu'es 'na merlata.» «Mais non, qu'es un mèrle, la filha.» «Oh non, qu'es 'na merlata.» A la fin, mèrle o merlata, pluma-le e fai-le cueire. La le plumèt, la le metèt au fuec, e veiquí que tot en le pausant cueire, i tornèt la comedar e disiá: «Mas per que faire que t'èras si testut que te disiás que qu'èra un mèrle?» «E parce que ieu coneisse mieux que te, t'as de la barba au menton, te n'en as pas.» «Mais i te dise que qu'es 'na merlata.» «Mais i te dise, bon, te sabes ben que qu'es un mèrle, alòrs.» «Mais i te dise que qu'es 'na merlata.» «Mas non, i te dise que qu'es un mèrle.» «Mas non, qu'es 'na merlata.» A fòrça de se disputar, veiquí qu'i se batèt, e fotèren le braseròt dins le fuec. Le chat qu'èra 'quí atrapèt le mèrle, o le n'emportèt e o le minjèt. Alòrs qu'au ser, au lieu de faire le carnavau, i se contentèt de 'nar se cochar dins un lièch, un dedins, l'autre cochat dessós. E puei, pendent 7 ans, i fagèt que la comedia. Quand i èran per faire le carnavau, i tornavan renovelar aquò. «Alòrs, per que faire que t'èras si testut? Te disiás que qu'èra un mèrle, alòrs que qu'èra 'na merlata.» «Mas i te dise que qu'èra un mèrle.» «Mas non, i te dise que qu'èra 'na merlata.» «Mas non, qu'es un mèrle, i te dise.» E i recomençavan. E se tapavan. Lo chat èra totjorn 'quí. Qu'èra un ròti qu'aviá achatat au bochier. Lo chat le n'emportava un gras. 7 ans de temps i fagèt que la comedia. La setièma annada, la Margueta fuguèt mòrta. Cabichon se'n anèt chas dau vesin faire le carnavau. E o fagèt un bon carnavau. On disait: quand Carnaval dançava, son bras, son chapèl, sur lo còp que virava, fasiá véser son ausèl. Les conscrits de la Corrèze, c'est aujourd'hui que nous partons. Auparavant que je m'en aille, je ferai faire mon testament. Je donnerai à ma pauvre mère tous Tout le restant de mon argent, je donnerai à ma mignonne tout ce que j'ai de plus charmant. C'est une bourrée aussi, je sais pas si j'arriverai. On l'a joué, oui. Vos me parlatz totjorn d'una costuma per Carnaval. E ben, oui, per le Mardi Gras, dins queu temps que la gent, quand èra point coma uei, le coneissèm pus, le Mardi Gras, aura, qu'es tot lo jorn Mardi Gras, tota l'annada. Solament dins queu temps, lo croiam, mas lo pè croiam, i crejam tot au Mardi Gras. E i s'i preniam longtemps a l'avança per bien fêter quela jornada. La sopa n'èra pas maigra e la fasiá dau uèlh, coma i disiam. Alòrs, le chef de la maison, avant de se metre a tèbla, o preniá dau bolhon dins una cheta, e puei o passava ne'n donar a totes les bestias, lo chavau, les vachas, lo pòrc, les ovelhas, les chabrets, lo lapin, mai les quites polets. Alòrs, tot gotava dau bolhon dau Mardi Gras, quò-quí, soi-disant que qu'èra per que les s'engrassèt tota l'annada. E puei après, quand o èra tornat a la tèbla, o fotiá una culherada enquèra de bolhon au plafond, e quò tombava coma si qu'aviá plegut. E perqué? E ben, un jorn, i damandí a d'una persona: «Qu'es quò dire que ne'n fot le bolhon au plafond coma aquò?» La me responguèt que perque les mochas ne pican pas. Voilà, on va entendre que je... Eh, mais ça n'a pas d'importance, au contraire. J'aurais pas dû. C'était la Passion du Christ, mais je me rappelle pas bien. Carnaval, cuu de badelar. Tu te'n vas, ieu demòri per minjar la sopa d'òli. Qu'es lo carnaval, aquò. Qu'es lo printemps. E que ne'n coneissètz pas mal, de quela chançon? L'ai oblidada.